Hello. Hitler thu mah zom ni maw, part 3. Tuni. Nungah, a na khat a i gen dan a 1903 ah a pang sih cianga a sang tawpin a sang dang khat ang kah. Tua zong sawt kah man tuan lo. Kum, a pa sia kum 14 khawng hi ding. Tua zong part 1 a ka gen a 1889 ding pen 1899 ci kha, tua kum 10 tak kikha in maw. Tua bel post tin dana edit thei hi lo hi ciang, observe taka lim taka hong ngaihsak ten tua hong kithauh kha ding hi ven, kuaman hong ngaihsak lo in te tu dong tua ding hi zong kici lo hi ciang maw. Tua pen khial ing. Ka ngaihsut kik ciang 1889 a suak hi na. A pa si 1903 cianga amah kum 14 hi ta. Ina, tua khit cianga sang khel, khek kikna City Yard cih sang khat ah hong khek kik in tua zong kum 2 khawng bek kah ziau, kum 2 khawng bek kah in a tua pan a sang tawp. A nun bel thumang le deihsak kei e maw. Zong it mahmah a nun bel cih bangbang mang ai cia tua teng zong nuamsa mah bang. A ut bang khat a gamta lel. Kum 16 pha. Tua bang tawh bangmah kician taka sep cih bang nei se lo. Lim suaisuai pong cih dan tawh lim suai tawh minthang ding kha ciang lim suai tawh a kivak ding hing. Leitung bua minthang lim suaite dan a suak ding hing cih tawh amah a kilamen ngiat hin tua dan teng tawh om ina. Tua bang teng tawh 1907 kum khawng cianga 1906 kuma Vienna khua va zin ahi ve, va zin ina a va pai cianga nopci sa lua, tua teng a pen amah lim suai sinna hi tuamtuam ci mai ni hi museum ci mawk nin maw hi, nidang lai thu lahna cih khawng le tua limte lim hoih nono kisuanna cih khawng lim suai sinna cih khawng sang khawng na om ai cia thupi sa lua. Tua pan ang ciah kik saisai ina tu 1907 cianga inn pan paikhia hi ngiat, inn pan paikhia ina, Vienna sang kah ding ang pai, a thu a bel ama ngimna sang, tua lim suai sinna sangpi ah sang kah ding ang kithawi ina. Lutna ding amah kimawk lut thei lo ina lim kisuai sinsak, lim suai sinna cianga hih bang tawh hih sang a kah thei kei teh cih tawh kikahsak lo. A hiang amah zong a lungtang khat nungah a masa lamah i cihcih dan mah lungtang phat kelkalna tawh om teitei. Tu kum ka kah khak kei zawh kik ciang kah kha ding cih tawh om ina, om om hi pong. Tua sung teng tua an om sung teng ba nu pen cancer tawh gim lua cih khawng a zak zong ciah se lo, ciah se lo ina om tentan. Tua bang teng tawh, tua 1907 kum December kha 20 kima a nung si takpi e, a natna tawh. Tua ciang bel ciah lo phamawh, amah le a naunu Paula bek om hi mawk in amah unau. A naunu na bangmah vaihawm thei lo ding cih tawh amah ang ciah. Ang ciah ina tua nangawn sawt om vet lo a nu vai teng hi, a na khat khit cianga 1908 kum, a nu si 7 kum, 1908 kum khawnga, 8 kum February kha khua Vienna mang tai phei leuleu. Kha 2 sung khawng bek vua ma nu si nunga. Tua khit cianga hong om leuleu ina. Nai ci dan ma lim suai khawng mang hanciam, sep theih sep mawh tuamtuam sem. Hanciam lo September kha, 1908 kum September kha khatvei kisam leuleu ding tua sang, a kah khak lohna sang ten. Khatvei sam leuleu tua lamen a om hi zen a om hanciamciam. September khang tung ngei, tua cianga mah zong sang lut nang a form teng khawng phih, a lim suai teng khawng a tin le a masa sang suk zaw tua a tin kik cianga a form teng a lim suai teng kisit vet lo a ki reject ziau maw, kinolh ziau. Tua teng thuak ina a ngimna khempeuh hong bei. Hong bei ina a lametna, a lunggulh mahmah teng bei cianga tua khit 1908 pan 13 kikal, 1908 pan 13 kikal bang bel ama ding a gen kikna maw. Ka haksat mahmah hun pen le ka bangci dia ka lungsim tap zan hun hi ci bilbel a man bel maw. Ci ama i gen kikna man lai at kik ahi ve, ka i hanciamna cina. Laibu khat a bawl kik. Tua mah zong tua kei ka sim lian laibu ban tua mah tampi tak kuk ahi maw. A lai mai tawh bang tua gen ina. Tua tengah a gelh kikna tua dana tua sung teng bel ama kuama theih khol lo zong om ta mai. A ngimna a gelna la om nawn lo. Nena i cih dan lungtang phat kelkalna tawh a khualam la ciah nuam nawn lo. Cih tawh om ina haksatna tampi tak mah thuak, khal lam khawng hi khuadam loh hun khawng le thokang tam loh hun khawng bel lamgei khawng lum ziau leng kingah ci. Ama gelh kikna maw. Lamgei khawng lum lel leng kingah hianga phalbi tun tak ciang pen lamgei kilum zo ngiat lo ina. Hih meileng Buddha amah i hong zin pak te khawng themcik zan khat tam khawng giak, hong zin pak u le nau nei lo te khawng tun nang dana giah theih nang a lupna kikawm thei cih dan a kawm ngiat khat om ina tuapa kiangah mai et a neih sunsun tawh puanza tawh lupna ding mun tawh kawma tawlpi khat a om. Tawlpi khat a om hi ina tua tengah a puansilh bang zan ni tu ni kikhel lo dinmun hi ta. A neihsa tengah a vek phial a, a zuak khin a, a pong a zuak hi mai ta a neih sunsun teng zong. Tua nangawn a kawmkal ah kuli pua zel a soih theih sunsun paci hi, lim soih khawng a kiman nono a, an nek khat ciangciang ngah le cih tawh ama i uk le ama i sep theih penpen hi lim soih khawng suai cih khawng kei i um maw bel hi signboard khawng atsak cih khawi lo dia amah a minthang khol lo niangtui sai khawng ina at theih khat peuh ina le cih sawl ina an nek khat khawng cih dan te pawl tawh tua kum 5 sung a kivei van kei amah tua sung tengah hi ina tua kum 5 sungah haksatna teng bel aman ama i thu a gelh kikna zong bel ka khan sungah hih kum 5 sung 1809 panin a 1813 kikal ah ka haksat zen leitungah haksa ngei keng. Ka thuakna tua sungah ka thuakna in tampi tak ka lungtang khauhsak leh hih ka ngimna maw, ka khentatna khat tampi tak khauhsak hi ci a bel aman bel a hoih lamah at kik bel tua tengah zong a tung a tun cil khawng bang zong amah sum nei lel e, sum nei lel ci ciang a pa zong ulian khat hi na pensen khawng zong bang ci dia a hoih mawh lo in a lawmpa khat van hong bel lai e, a tun cil hi a vena amau khua pen Lens, tu dong ma Lens ci khawng zong om om e. Lens pana vena hong khuapi ang piang cianga a khuapihte khat uh i music uh khat hong amah ang bel lai ve. Amah in sap pen a khan gol khol lo in a tua in a i cimawh le i piannu Sandia pite khawng puai cia tua teng tawh kigak lo mahmah ci khua zong bel om. Aia tua pa zong sawt om zo lo in a ciah kik mai, amah bel ciah ngiat lo om tentan in a gentheih haksatna teng thuak meileng Buddha khawng a lum in a sep thei sem maw sem hi mai. Hih cianga leitung bup a linglawng a lumlet phial mawk ding khat pen hong pianzia maw. Tua pan khawng hih ci dana ka ngaihsut dana tun cipak leng kei i omna tawh hong genteh pak leng Malaysia khawng nasep nei keng, masuan nei keng cian na lungkiat ciang maw hihte khawng ngaihsun lecin, cihnopna mah zong a pil hiat lo, pil lo lua a sang pan a kihawlkhia, a sang kah masakna kihawlkhia, a nihna zong kihawlkhia maw. Ka cih ciang amah pil hi ven na cih leh pil lo. Lai zong a uk vet lo. Limsoih siam zong hi tuan lo. A uk bek hi na limsoihna sanga kah dinga limsoih a phi pen kisang lo. A khat veina, a nih veina ciang et zong ki-etsak nawn lo na kisang lo hi lai. Cihnopna lungtang bek a kisam maw, lungsim a kisam cihnopna kei behlapna kong gen nop hi na. Tua hi hih khawngah lungkia nung deuh bang cipak ni maw hi lai, i thu tawh kisai lo. Nung deuh mahmah zanhal sawn khawng in teh. Nung deuh mahmah khangno khat bang ei mi mah ci mai ni, ei Zomi lian ahi lo hang maw, ei mi, ei khamtung mi khat bang. Set zong a sem ci e, nasep zaw nei hi na bang thuak la hiam thei khan a kigui awk e, tu dong mah luang zong a kibuaipih lai. Pau kizom a gen pang maw, cih khawngte pen pammaih lua e. Amah bang tua laitak lian bang nek ding nangawn nei lo hi in, ama thu ngiat aman a kician taka gelh nuam lo hi kei leh mi an khing a tawpna an kipai nangawn a nek hun om hel dinga um kai ve, ka hi ci sim cianga maw. Haksat tuak lua. Platform gei khawngah khal lai bel inn sap kul kei e, nop lele kilum thei lel. Ahi hang phalbi taktak ciang bel lam gei a lup ding baih lo khua dam lua a cih ngiat hi in maw amah man. Cih hi in tua pen tuni a ding tua ciang ci leuleu ni inah. Ni khat ah minute 10, 11 ahih ciangah tampi bel tung lo. Ahi hang nong ngaihsak ua le na ngaihna va hun tampi tak a waste lo ding maw, kong a hun tampi tak a bei lo ding ka deihna hi. A kei bang bel gen suak ding a man dong gen leng, bangci dia, Kawlte pau tathaing thei a gen leng bel ka memory a zong om zaw e, lak kaih top kik kul lo e. Ahi hang nong ngaihsak ding mah uh deih kaih cianga hun tampi la ngam lo, minute 10, a tam pen le 15. Cih ciangin tuni a ding hizah ci ni. Taktak a tuni bang ka birthday hi inah gen lo ding ka le ci in, ahi hang ka kipat zan mah hi in ka khawl zen sang ci inah hun la tentan e. Minute 10 i ciang i kiginna tawh nailang dektak mai veve maw, themcik study kik inah cih dan khawng tampi tak huam kima ka lak ziau in tua a gen theihna teng bang a neng a tawngin gen leng zong gen ding tampi tak om e. Cih dan inah amah bang zong lungkiat nang ding tampi tak om, mihing khat a gualzo mi khat leitunga mihing mite i theih ding dinmun a sia lam ahi zaw pha lam ahi zaw theih ding khat i suah ding ciang haksatna tampi tak kiphukha cih pen hih pa i nuntakna tung pan zong kimu thei maw. Tampi tak lungkiat nang haksatna tampi tak phukha. Tua khempeuh hong phu hong nawk khit cianga leitunga a kigen vangvang amah bel hamsiatna, min sia lama thang hi in maw. Kei bang leitunga hamsia ka sak mahmah te lakah Hitler te khawng, Juda Iskariot cihte khawng a pai ve. Taktak a na khempeuh Pasian in, Pasian i hong koih bangbanga a kihi hi in maw. Amaute pawl bel hamsia ka sak mahmah pawl e. Minthang mah uh ahi a, minthanna uh a tuampi cih dana maw. Tua dan khat hi. Cih dan hi in tuni hizah ci ni, minute 12 val ta i ciangin ah hong ngaihsak vo, lungdam. Hong ngaihsak khempeuhte zong lungdam. Tuni ka birthday hi ei, happy birthday.